Zany MC no vahintsika niany e, fa ela zany raha mpizandry tsy de nikoragna loatra tety efa 5 taogno mahery lasa tagny zay nikoragna tamin'izy mbola hely mbola vao 12 ans ngamba izy tamin'igny zay raha nikoragna izy navy aminakahy zao fa naniry sombotro amizao fotoagna zao donc maro mety koragny niany fa zay important zay tokony fantaritsika zegny no ezahigny ho amiagnatsika agny an-tokantragno agny mbola tia midada dur ambolokandrigny ravitoto aty terminus 180 196 no misy atsika amty andranoany ty magnano mbala tsara akory alinareo an-tokantragno agny araka fandaragna ty hatramin'ny farany Général de l'ambiance est là. John MC. Tegna marigna tsara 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 amile tsara na de zegny tsy tokony vantara tandrignesa koragna zagnambara firifiri manafo magniry ty tagnanao mpanambola tsy matagnanao falavindro masofy anao dinigny wavyo dinigny wavyo fateragna mae maritsy mila mijery dinigny wavyo dinigny wavyo dinigny wavyo fateragna mae maritsy mila mijery dinigny wavyo arakaraka rombono vieny tsombanazy bola sopinty marivo tsy mazo azy falaza bajaje mitenginy pena mone Nandariba sinararifito tsy mahazo koa 10 arivo tsy tia midoko amin'olo araiky ndray boko sianao ndray mafaiky nanjariba sinararifito tsy mahazo koa 10 arivo loalitsalika mitova amizany tsy alena ambony tsy azona ambany John MC izy nivahintsika ho za teo fa alohan'ny andeha nikoragna ankasitragny sahady ireo mpanao ny fandaharagna mila tia koa ny gargotte zokinakary ambolokandrana ary son film ary ny reharehanay la fierté zay mpagnano t-shirt sy ny maro samihafa mbola tsara John MC toga soa tamin'ny fandaharagna tivera zegny ya magnano mbola tsara anao zoky be medara ary magnano mbola tsara atsika jiaby agny an-tokantragno zay mipendregninay amin'izao fotoagna zao zay magnaraka ny fandaharagna toera zegny mbola tsara atsika jiaby John MC zara fa tiako taogno diko nanahiragna za satria tsy azoko ono atsika nikoragna tamin'ny fotoagna androny firtaogno zigny John MC firtaogno anao zo ty azonao mihitsy maniragna za zo ty satria feonao fa regny koa ya John MC amizao zegny roapolo faiky 2004 zegny d'accord roapolo taogno fa pare fa tsy vadia anao zay zandro koa tamizay boka atsika nikoragny anao mbala zanadra hely fa zo ty fa sombotro koa naniry volondraha jiaby efa agny taogno Mbola fofofony mbola fofofony mbola fofony efa tseriky hitan'ny public zegny fa mety fa boka zay fo za zay avanao mbefa mahita rehefa miantragno ndraiky mety mahita fa firy zanaka zay zany mbola tsy niteraka mbola tsy niteraka le fitiraha agnaty programme sa mbola tsendriky nisy raha fa sandra mandaboka zandro koa tsy basa rano ndraiky moka fa mbola tsy fotoagna ndoko fa nagnano ese ndraiky avy eo fa mianky amin'ny lahatra an-dragnahary ndraiky na za John MC lasa diniky za ndraikindraiky amin'ny hiranao tsy raha volagniny hiranao magnino izy andro lahy teo za tsy magnano karaha ataon'olo hafa titre hiranazy baka agny mofo maiky papawa azonao zegny le raha jiaby miboaka eo zegny ka hitako tsendriky antony nijerinao ho za mandiniky azy ndraikindraiky anao manao tira ty sa tegna baka amin'olo hafa agny raha ohatra ka anao avaiza le angapagnahy fa ino zavatra maniry anao mahatonga zay tsy maintsy ilalao karazagna parole sy texte karaha zay anao resaka texte sy parole moa zegny izy le volamona zegny igny zegny efa zavatra nindesigny andeha hoe mba atao ampiavaka amin'ny maro fa zay amizay zegny za zegny miezaka fa zegny mitady ny zavatra tsara mba andeha ramezana ny mpankafy fa izy fa zegny tsy hoe navieza le angam-panahy fa zavatra miainga andavanandro fo ary zavatra hita andavanandro fa zegny matetika ho avadiky hira de amile hoe anao fa ny mamoron-kira satria anao presque moa zegny ny hirako zany mamory hirako jiaby fa misy fotoagna fa zegny miara-miasa amin'ny artiste namana fa ny tegna ataoko be ny za mamory ny hirako jiaby
D'accord. Johnny, le featuring niragna tamy Rompure nanakory ny fizotrany jiaby tamy? Ya featuring nesy Rompure igny zegny za aloha zegny demandy Rompure andeha hagnano featuring. Za zegny demandy taminazy satria tiako zegny le feeling-nazy. De zay amizay antsika hagnano hira raiky io za karakôry mety izy zegny alô atao. De tamy studio fa zegny zay namorogno hira igny Tasambava tany mbola tamy Dada Dur tany mbola izy Tasambava tany de natao de izy amizay vita igny karaha zay. Vita afara amizay zay izy koafa vita prise de nieritreritranao clip de nandeha niakatra t'Antananarivo izy moa kamokamo miakatra t'Antananarivo fa nohon'le raha zegny tsy maintsy atao de niakatra fô zegny izy de natao le clip de izy vita igny. Azahoa taminareo rolahy miaigny le zavatra karaha igny ry basinelaly fito ino tsy ny tariny ty. Anao fa nampitôdisa Rompure. Izy igny zegny tegna marigny le feeling igny tamin'ny managerako zay le nagnamia le ino le thème ya. De tio izy ataova de zay amizay namelabelatra magnanjay karaha zay. Efa tsy hoe nandalovany na nandalova. Tsôko baka fa navy nahita basinelaly fito anareo tagny de igny natao koragna avy eo. Hiranao farany igny tiako ry mamako mipetraka amy salon ianao magnamia biaky kafe tsy zay mozy igny? Retraitindrô aminao ty. Bon, ino mahatonga zay zavatra zay? Tegna zavatra agnaty fôninao tianao hatao, efa ataonao amizao fa sa misy olo tianao mba hitohinigny hely? Manafo maro na olo maro mitady vôla gêne maro. Tegna avy agnatin'ny fôko zegny sady avy agnatin'ny sainako zegny tegna nahatonga le hira. Tamy Tadiago tany zegny zay namorogno zegny zahay labandy misy musicien naka mipetrapetraka za mitenitendry gitara de teo amizay izy tonga de fa nitsero teo le inspiration nanafinaka raiky zegny mitantara raha agnaty rano misy sondera-naka zay Mahitso Maiky zay nataoko agnarany mitantara raha agnaty rano izy zay amy débat io mitantara raha agnaty rano izy tsy haiko izy zay magnarato agny magnanzao misy ndraiky laoko izy efa mba fa miaro arato izy fa nefa mbola maty fô satria tratran'ny rano maiky karaha zao de tsara hoy za raha volagninao zegny de teo amizay nihirahira igny de fa nety de nandeha studio tagny zay zahay Tadiago tagny de za koafa tonga t'Antananarivo amizay vao nandeha nirehatra sonde nagnano izy fa le hira zegny tegna avy agnatin'ny foko ary zavatra tiako andeha atao amy ray aman-dreniko fa izy fa zegny mbola Andalam-pagnanaovana azy. ya. Maro ny vôlagna fa olo andapa tsy tia artiste zanaka andapa ao. Koa andeha hagnano raha video spectacle matetiky miverimberigny loatra i raha io. Regniko. Aminao manokagna mitombo invesa zavatra zay sa ino zavatra hitanao mahatonga zay raha zay? Raha ohatra ka misy. Izy zegny fahitavako azy malôha zegny tsy hoe zahay avy agny tsy hoe tsy tian'olo agny izy io baka zegny arakarakan'le fagnanaovanao ino fitiavanao le tanagnanao zegny no andraisan'ny tanagnanao anao koa fa izy fa zegny tsy voatery olo avy agny zegny na ho tian'olo agny na tsy ho tian'olo agny tsy voatery zay fa izy arakarakan'le raha ataonao karaha za manokagna olo zegny za mbola tsy mahita hoe tsy tian'olo agny zegny fa Anao fa spectacle tamy video teo? Fa avy za fa tsy hoe tsy nahazo olo zahay fa tsy hoe tsy fitiavan'olo zahay fa mety raha nataoko dônko mal organisé na haiko na karaha zay fa za zegny mbola tsy mahita hoe tsy tian'olo andapa zegny fa izy fa zegny izy io baka arakaraka olo za arakaraka le artiste koa dônko de arakarakan'le fandraisanao le tanagnanao koa zegny mety havan'olo anao amy tanagnanao fa normalement ndraiky zegny olo anao koa avy amy tanagnanao tokony olo avy amy tanagnanao maloha zegny tianao voalohany. Keny tsy fandehanandreo to andeha nagnatognanao hendreo tsara jone misy magna spectacle eto tsy navitao reo tsy midika tsy fitiavandreo anao zay fa reo mbola tsy programandreo izahanao sa ino nandraisanao azy? Ya mety za dônko mbola tsy am'le programan'le tianjare zahavagna tamy fotoagnany zay Fa tsy hoe anao tsy tiandreo? mety za tsy hoe za tsy tianjare. Zany fandraisanao aloha izy aloha mandrapaha. Mandrapaha izy anao izy marigny. mandrapaha zay io zegny efa misy eritreritry koa zay jiaby artiste zanaka andapa Hagnano raha tagny. mitambatra andeha hagnano raha fa izy fo zegny mbola tsy volagniko eto fa zay efa nisy fivoriagna tamizegny zahay jiaby avy agny presque efa nivorivory zegny fa izy fa zegny mbola tsy tanteraka de mbola tsy volagniko eto malôha hoe karakôry fa zay zegny tsy midika zahay avy agny tsy tian'olo agny zegny zahay tian'olo agny fa izy fo zegny ndraiky satria na misy artiste hafa koa mandeha agny tsy mahazo olo
misy Fa tsy anareo fô. fa tsy zay fa ary misy artiste zanak'andapa fa nisao matao mahazo olo tonga de fa izy fotsy midika hoe ndraiky tsy mahazo olo indraiky de fa tsy tiany olo any zay any. Ok, matsapa fa misivoany feonao hitako. Raha olo magnaraka anao tsara, raha ozy tamy kelikely nefa lasa garagara karaha zany. Minasa cigarette manao? Avalia ohatra ka mihinagna na tsy mihinagna? Mihinagna na tsy misesatra sa tsy misesatra? Za tsy mihina. Tsy misesatra pour le moment. Tsy zegny? Yeah. Ya. D'accord. Ino mahatonga feonao karaha zegny? Fitezanao isa fa karaha zegny feo naturel. Izy io zegny efa letry za mbola kaofa niakatra Tananarivo tsy haiko feky lera Tananarivo nangwa feonao zegny? ya fotoagna nivoan'ny raha io tegna tsy azoko ono. Fa feonao taloha tsy karaha zegny? Tsy karaha zegny izy fa teo fa izy tonga de fa niovana venty teo efa tsy azoko ono feky karakory fa izy fa zegny afitako magnano le La musique-nao. asany ya fa igny zegny mety fa igny doko ny lalagna nampivoan-dragnahary. Manakory fikarakarana i Rasta ty? Rasta magnaran'izy io sa ino? Ya, rasta. Manakory fikarakaranao azy io na ve ndraiky nipetaka alcool karaha i nanjary lava i. Misy fikarakarana manokana, anao fa tsy magnidiny rano an-doha sa magnanakory misika? Manasa izy koa fa lerany tiagna sasagna fa izy fa tsy matetiky loatra. Tsy matetiky. Misy atao aminazy shampoing raha karaha zay sa tsisy? Tsisy, mandeha maiky karaha io fô. Ya, Ok, d'accord. Raha kabaka mba ino kabaka fizin'ny John? le dessert. Le dessert atao karakory mazava sa ino? Zay rovagna azy tia fo. Fa dessert tianao? Bon, alaka la musique, bon John, fa narinary hitako nany clip na nino, anao tsy de mavomavo olo magnanovagna clip loatra. Anao hitako tamtamana amin'ny José Kotobe fo ndraikindraiky. Ino mahatonga izy safidy plutôt Axi agny? Izy zegny fandinihako arakaraka hira zegny na aminazy. Ndraiky za miôva, ndraiky arakaraka le hira andeha ataoko zegny, ndraiky amy Tsivato, ndraiky amin'ny José. Efa za ndraiky baka tsy de tia miôvaôva raha atao io fa izy fo zegny arakaraka hira zegny tegna marina. John tiako rarotonko anao navy tia, tiako raroty hoe ino hevitrinao manakory fomba fijerinao amy la musique am'izao fotoagna zao satria maro famafao amikabaron'ny la musique ka mampisetra la musique anao mbola amy maha tanora anao magnombognombo zay tsara beky ny hevitrao tiako tandrignasa. Tsy be zegny le hafitry tiako mba hampita amintsika aminazy io satria efa io zegny tegna marina samby amin'ny mivoatra anazy olo jiaby tsiraikiraiky ary samby amy tendansinazy. Fa tsara zegny maharaka ny fivoaragnan'olo fa ataova hevitry koa zegny ny ampivoatra nihinao. Zay fo zegny ny hafatra anahy fa igny zegny tokony havitan'olo jiaby mandeha mandiniky zay. Tsara ny maharaka ny fivoaragnan'olo fa ataova hevitry ny ampivoatra nihinao. Zay fo. Negny moa anao tatatany casquette fa nefa magnano rasta magnano casquette negny. Afaka dosoela casquette? Afaka doso. Tsy magnino. D'accord. Merci John MC. Fa firy anao tiany John MC zay raha ohatra miazantsika anao tery tasemaine ry Black Nadia 20/20 efa firy sur 20 notanao amy maha-mpanakanto anao? Tsy haiko zegny. Valeranao baka tiako hainao tompony satria matoa anao misy olo angalanao agnano spectacle anao volagna 100 millions mangala za efa fahaizanao valeranao zegny. Matoa anao tsy volagna 2 millions mangala za misy dikany. Hainao valeranao dikany. Ka zegny anao raha ko magnamenao tanao tompony. Za zao kosa mba zao sur 20 anao toko. Le izy nivolagnanao zao 20/20 igny tsy aiziko manogno Ke par rapport le olo, par rapport le olo. Ko raha hany mahazo 20 anao firy. aleo atao lare pakafy amy commentaire amy zegny firy sur 20 menare zaho. Anao zegny mbola tsy mahay valeranao jusqu'à maintenant. Haiko valerana fa agnaty koa fa zegny za mahay azy. Fa tsy tianao hain'olo zegny fa tsy mahatonga ino anao no No hain'olo koa izy fa ale zegny zare no mivolagna azy. lasa poerapoerako anao ivolagna zay mahazo 19 anao. Tsy hoe zegny fa tsy haiko zegny andeha no zegny mandeha. Fa anao efa considérenao artiste? Ya ndraiky fa miconsidéré za artiste. Efa vedette sa mbola tsy vedette? Ya vedette. D'accord. Ndao azy. Efa nibaka tivelany John MC tsy zay? Mbola tsara. Tsy nibaka tivelany. Managna fikasagna. Ya andeha fa mbola tsendriky. Mbola tsendriky fa fomba ty andeha Efa ty andefa mbola tsendriky fotoagnany andianagna mandrapaha. mbola tsy lerany. Ok, d'accord. Ny tany hitanao tegna maîtrisenao tsara faritry araiky izy hitanao amy resaka hira na spectacle ny sy ny tariny. Fa tany nandiananay moa zegny presque analagnalan-jirofo agny de faritra sud-est koa de faritra avaratra agny Diego sy ny tara Ambilobe
de amy faritry Sofia koa avy faritry Sava samby hitako hoe mba mankafy za zegny de fa Ambanja fô zegny mbola tsary nandehanako faritry Ambanja fa zay fô zegny amin'ny districtna Ambanja zegny fa tsy hoe faritra So taharonao misy be ny Ambanja ho antatsandehanany tsy aminio. hoe zegny fa andeha agny mihitsy zay amin'ny 2025 io fa misy programme nalahatra amizay mihitsy fa presque tany jiaby volavolaniko zegny efa commence mahehe zay eo ary mafa tiatia zay. Donc zegny faritry ny Ambanja zay tany tianao ivaky 2025 zay ihany. Tsy ry manao fikasagna andeha maky hoe andendriky be ndro Betsiboka ndraiky koa tsika hoe raha karaha zany. Zay zao fa te andeha agny Vatombatondrazaka agny koa zay efa maromaro ndraiky olo magnantso zay aveo koa Batoboeny sy ny tany rehetra Makia. zay agny koa amy faritry Majunga agny koa agny fanandiananay ary mbola mangataky zay koa amin'ny ho avy ary faritry aiza moa diniko place regny faritry Tananarivo Tondrozorobe. D'accord. Fa misy miantsoantso zay koa de faritry Majunga volagninao teo de agny zegny mety andehananay amy taogno ho avy. Manakory ataonao migerer anao baka zao leader aminareo mitariky anareo nefa anao ndraiky nihilihily aminareo jiaby ao na nialavagna na nitaogno manakory ataon'ny gestion zay figerenao ny musicienao mametraka anao leader sa hoe mbala misy olo hafa migerer par rapport am'zay apetraka andreo ve mahasefo anao zay notaniako. Zay zegny zay agnaty groupe araiky zegny mifagnaja fa mifagnaja amy toeragna samy mifagnaja amy toeragna samy misy azy zegny izy koa izy chanteur zegny amizegny amy toeragna anazy izy koa izy batteur zegny amy toeragna anazy izy koa zany zegny hoe leader mitondra zare jenjare amy toeragna misy za koa fa zay efa zegny tsisy mifampihafahafa fa afaka mifampiresaka amy raha jiaby andeha atao mampandeha asa fa tsisy hoe miavaka na karakory zegny loatra ndraiky aminay. Zay zegny karaha zegny ny fitondrasako élément-na malôha hatitra zay ka hatramizao ary manafana manomboka zany mbola vao nangana groupe jusque zao mbola misy ao fogna ny sasany fa zegny sasany zegny misy miala tsy mahadigny le jalinay fa izy fa zegny presque mbola maromaro ny manafo mbola tafiaraka aminazy jusque niany magnanjay fa zao le fitondrasako azy. Misy volagna fa jana misy raha mipetraka misy azana fanjakagna zany fagnontaniana apetraka an'olo tia anao. So zay fa asa misy dadina tsy valiako araiky tsy valianao izy eko dikany tsy amalianao azy dikany. Bon mikisaka antsika amin'ny fagnontaniana magnaraka raha misy tiagna mifity aminao zandry afara ato manterakôtra. Mety fô mety ary na za koa ny mba maro olo tiangatahako fity aminjare mba famonomono fa izy fa zegny izy miankigny amile fandaharan'ny fotoagnanjareo ary izy koa antegna andeha hangataka amin'ny fitirigny amin'olo tsy maintsy fandaharan'ny fotoagnan'le olo angatahantegna izy no arahiny fa tsy hoe midika izy miavogna na tsy miavogna na karaha hoe karaha zegny fa mety fogna izy koa fa lera ny fanonjoko amile fotoagna amy fanandrify na zovy manjary miaraka mihira fa satria na za koa mba managna fagniriagna karaha zegny mba tiaraka hira amin'olo le maro koa zegny olo mba tiako iarahana mihira fa izy fa zegny mbola tsy amy fotoagna karaha zegny. Mahakasiky ny tournée farantaogno zay zany tany andehanagna ary manakory raha ohatra hoe contactanao hiara hiasa. Zay zao moa zegny andeha agny amy faritry Fenerive tagny agny zay magnano Noël jusque bonne année zay mandeha agny Sainte Marie réveillon Sainte Marie bonne année mbola Sainte Marie de zay après zay mbola mipody amy faritry Fenerive agny zay mamaragna taogno mamaragna saison zegny agny zay magnano bonne année amy taogno ty amy taogno vaovao Ny raha vaovao iboaka agny misy raha avy après ny raiky teo igny sa manakory? Iranay farany agny jery piso miboaka tamile 29 novembre. Jery ino? Jery piso. Jery piso? Jery piso zegny miboaka tamin'ny 29 novembre. 29 novembre teo mbola tsy ampy ay mois. Donc zay mbala mpagotrohagna kendriky malôha 2 taony magnaraka. Amy 2025. Donc zegny anao fa karakaregny fo zegny ny fanaovanao hira ny texte anao zegny mandrapa tsy tiava ho raha hafa zegny mitondra le fagnanaragna sy ny tariny entinao tsy voatery hipetraka amin'igny ndraiky fa izy boka misy hira zegny fitandrignesa misy hira koa natao andihizagna misy hira koa zegny atao ino andiniagna karaha zay magnano karaha hira karaha olo jiaby zegny za satria hiran'olo jiaby presque misy koa magnanatra misy ny andihizagna misy karaha zay
na fa zegny magnanatra de avake mandihy andihizagna maro fa hira jiaby zegny ataoko fa tsy voatery hoe hijanogna andeha hagnanatra fô fa anje. Artiste gasy ankafiziny Johnny ary. Artiste gasy mba ankafiziny Gonté misy anao bôka anao zay fanle olona. De rotsaka tegna ankafiziko malôha. Zegny novy anao de navy ny volony feo jiaby. Za no tegna mankafy izy fa Yeah. tsy hainy ndraiky zegny fa za tegna mankafy izy. Igny tegna ankafizinao. Taiza ny tany andehanan'ny Johnny MC hoe tegna hoe afa-pônao tamy raha nataonao tamy toerana iny na olo nizahanao na ino jiaby nagnano spectacle na nagnano bal. Tamy taogno ty sa Yeah, tamy taogno teny. tamy faritra sud-est Sud-est tagny. Tegna afa-pônao. afa-pô za tamy faritra Nosivara Mhm. satria mbô maro zegny olo nizahan-tegna Mhm. ary magnano ambiance koa Mhm. zare milamy feky tagny tegna nafa-pô za tamy taogno ty malôha. Misy fitaizagna feonao sa tsisy? Taiza feo sy ny tariny sa hoe mbô mandeha ho azo ino raha tianao hoanigny zay raha mandeha jiaby. Za presque le raha tiako hoanigny fa hoaniko. Mhm. Lerany koa fa miasa fa zegny za tsy mihina pistasy zegny Mhm. miasa. De avy koa raha tsy tian'ny feonazy za koa fa miasa samôsy regny D'accord. ve pistasy raha karaha zegny. Raha managna manager anao am'zao tsy? Ya misy. D'accord. Raha misy olo tia hiasa aminareo ary tia hangala organisation ny tariny, ino ny contact sy ny tany tokony contactevanareo? Numéro amy clipy igny zegny tiako mba mafisigny marigny. Ho an'ny antsika jiaby organisateur na ny mpankafy izy koa tia antso Johnny MC aza de mizaha amy resaka Facebook. Raha hitantsika Facebook io maro ny olo misoloky agnatin'izy io. Za zegny tsy de mahavita izy io loatra satria zegny mahatonga ny ninany zegny hitako tegna maro ny olo misoloky amin'ny agnarana agnatin'ny compte ny Facebook satria za tsy de mahavita izy io loatra. Voalohany malôha zegny za tsy de zatra mangataka vola avy andafy zegny. Izy koa nandra tsy fa hoe ologno haiko na ologno hoe mikoragna aminany matetiky. De avakeo koa za tsy mpandefa ologno andafy satria zareo agny koa mandefa ologno andafy zegny. Za tsy na andafy zegny tsisy raha haiko feky. Ke za tompoko tsy mpandefa ologno andafy e. De avakeo koa izy koa misy raha tianare iarahagna miasa aminay groupe Johnny MC mizahava numéro amy clip zay niboaka farany. Magnantso amy clip malaka numéro agnatin'ny clip fa tsy malaka numéro agnatin'ny Facebook. Izy koa halaka artiste na tsy Johnny MC fa zegny satria maro koa ny artiste namagna voanjareo aminazy io ke izy koa halaka artiste mizahava numéro amy clip igny no antsona amizay ave mba tsy voafitaka. Avakeo koa izy koa nandra ohatra amy Facebook izy koa olo andeha hagname fahasoavagna anao ke mbola nangataka vola aminao dikan'izay fa tsy izy zay. Mandeha satria zareo misy hoe anao andifatsako raha karaha zao de nefa mbola angatanjare vola koa de magname koa zegny ny sasany. Io tsy miagnatsiny ndraiky zegny fa izy fa zegny mampitandrigny. Za ty tsy de mpangataka vola amin'ologno loatra koa tsy ologno haiko na olo mpikoragna aminany matetiky. Fa izy koa nandra ohatra hoe ologno vohitako niany no mikoragna aminany niany de fa hoe angatahako vola zegny tsy marigny. De zegny amizay mitandremo antsika jiaby fa numéro 038 36 371 18 na 034 02 365 27. Igny zegny numéro. Ankasitratsika Johnny MC tamy koragna jiaby igny afa-pô maro raha regnintsika teto amin'ny programme na ny raha vaovao sy ny zavatra namponany mahakasiky ny lamoziky zegny ny raha antsika efa nivolagny teo numéro napetrany ny fomba fiaraha-miasa aminazy koa efa napetrany hafatra ho an'ny mpankafy anao azy. Ya afatra ho an'ny mpankafy na ny tsy mpankafy moa zegny ny mpankafy malôha mahay raiza mankafy hatrany ary mankafy za hatrany amy farany fa zay vao nagnamiany tsara jusque amy farany ho anareo zay mpankafy. Ny tsy mpankafy moa zany magnaraha nefa zay mila anareo hankafy zahay groupe Johnny MC. Sotra betsaka. Johnny MC amy raha soanao za zandro koa miakara amin'ny ambony indrindra andesa mandeha andafy mandeha Europe mandeha Etats-Unis lamoziky gasy zay tianao ty. Misy matoky za fa vitanao zegny ary andeha lavitra anao amin'ny lamoziky hitondra kanto malagasitsika ty. Mipody eto koa tsika mikoragna afaka atao vitsivitsy koa mikoragna hoe aia anao zio baka andafy mitondra malety ty volanao misaka zao koa ho zegny raha hitadiavako amizegny noho ny lamoziky zay tianao ty. Zegny filarentsao avy aminahy mbo indesinao hamakivaky ny ton maromaro amy ty kabaron lamoziky ty. Sotra betsaka.
Ankasitrahagny dadadirana ampiantragno ny fandarana tamin'ity androany ty amin'ny ravitoto terminus 180 196 fasin'ny Dadilovy no misy ity dadadira ohatra atsika tiaresa aminazy ty agnamy resaka son aty ny kapoakanazy. Ankasitrahagny ny Harrison Film, ny hira tia koa ny Gargato Zokinaka Ambolokandrigna ary koa ny RNL La Fierté izay mpagnano t-shirt izay tsy mitsatra manao ny fandarana atsika misaotra atsika naraka hatramin'ny farany mametraka veloma mandrapitafa erigny niany koa atsika hitondra vahiny hafa veloma tompo.